kesenian khas Banjar, yaitu bapandung. Jadi, ulun handak mangisahakan carita yang berjudul Kisah Si Hamidah. Kisah Si Hamidah ni, jadi hari itu hari Jumat, hari Jumat tengah hari. Hari Jumat tengah hari, kedengaran suara sing nyaringan. Kada lain suara Acil Leha. Maka Acil Leha ni sekali bemamai ni, wuih, mengerikan. Di mana ngerinya? Ibaratnya ayam handak behintalu, tapi kada jadi keluar. Kada jadi. Mendangar suara Acil Leha bemamai. Bah tu, hari tu sidin memamai anaknya nang bangaran Hamidah. Acil Leha, kenapa dinamakan Acil Leha? Jadi bahari Leha ni baulah lempeng, lempengnya hangit, jar Leha. Turun, turun kada nyawa. Uma, bakalayangan di atas loteng. Rami ma ai nang ngarannya bakalayangan tuh. Pian kada tahu pang. Hari itu bingung Hamidah. Uma ai, kaya apa lah? Kunjungan mendadak. Anu, hari itu bingung. Uma ai, kaya apa lah? Ulun ni lah hari ini mama datang kujak, kunjung mendadak. Kabingungan Hamidah. Tulak ai ke pasar. Kelandungan. Jadi nang ditukar Hamidah iwak haruan, nang ditukar iwak haruan. Siapa di sini yang bisa makan iwak haruan? Nah. Berarti di pasar tadi apa yang didapat? Haruan, terong sebiji. Batu dibawa ai bulik ka dapur, ka dapur si Hamidah. Bamasak. Ini kisahnya kumpang. Bamasak Hamidah. Nih, kecap buat, micin buat, itu terong tadi buat, haruan buat, cek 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 cek. Pas mamanya datang. Batu. Jar mamanya. Bapa ai ikam jar, bamasak Ma ai. Iya kalu. Apa ni pina kanyul-kanyul? Pian tu tamakan terong Ma ai. Ambil. Sekalinya taambil anu haruan, kepala iwak haruan. Karena gigi sudah ompong. Sudah ulun tutup dengan pantun. Amun tuan makan papaya, jangan dimakan lawan bijinya. Demikian bapandung dari saya, mudahan membawa manfaatnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum.